symud y diod ma? Rhyw dau wythnos yn ôl, o'n i'n ddisgo, a gwneud bys yn dwnsio fo fi. Rwy'n ti eisiau bod fel pawb arall? Triwch y diod mae pawb yn yfed. Fainto! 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 Ydy nes i'r bar a gofyn am shot. Gai un shot fainto, please. Fain be? Fainto, o'na poster yn y ddisgo yn deud na diod gorau i'r oedio. A fa mae gen i'n nhw, ie? Fainto! Roedd y lwrn arno. Dwi'n byd i unad yn ôl i chi. Shot, ie. Ie, yeah, please. Gai un arall, please. Ie, siwr. Gai botol i gyd, please. Ar ôl fi gael y botol, is i redag o'na ac o'n i dechrau dwnsio well na pawb yn y disgo. Felly, siwm, pan ma chi'n cymryd y diod yma, siwm yn gwneud chi deimlo? Mae'n neud fi eisiau mwy, a mae'n neud fi mynd yn nuts. Es i... Dwi'm yn cofio hynna faint, ond es i fynd o fyny wrth ochr afon ac nes i ddiffro efo botol o fainto gwag wrth fy ochr. O'n i am byd adre, ond o'n i'n gorau pasio ffactri yma a nes i weld dau ddyn yn siarad ac o'n i wedi weld nhw o flaen so eis i fynd i cuddiad ac o'n i'n edrych yn nhw. Weld fi beth nes i weld nhw a dwi'm yn gwybod lle dwi wedi weld nhw o blaen. Diolch yn fawr minna, dyna ddim byd i wneud efo hwn o gwbl. Cyma hwn.
os ti'n cymryd un glasiad pob diwrnod, bydd pob dim yn gwella. Yr un amser wrth os nesaf fi.